線に伊東熱海方面行きの電車が参ります。危険ですので白線の内側に下がってお待ちください。 Ladies and gentlemen, welcome to Izukyu Line. The train is arriving shortly. For your safety, please stand behind the line. Thank you. 3番線には上り方面、普通電車の熱海行きが到着いたします。危ないですから白い電池ブロックの内側まで下がってお待ちください。この電車は本日リゾート21黒船電車7両編成での到着でございます。ホームお足元にございます1番の近くリゾート21と書かれました乗車口1番から7番の前でお待ちください。